Фыдбылызы цы адӕймаг бахауд, уый аирвӕзын кӕнын, уымӕй уӕлдай ма йын раст фыццаградон ӕххуыс бакӕнын. Ирвӕзынгӕнджыты дӕсныйадыл ахуыр кӕнынц Уӕрӕсейы алы регионтӕй чызджыты ӕмӕ лӕппуты. Елхотты уыд суинаг ирвӕзынгӕнджыты ерысты регионалон къӕпхӕны радон тур. Архайдтой дзы 40 адӕймагӕй фылдӕр. Цӕцӕн, Стъарапол, Мӕхъӕл, Кӕсӕг-Балхъары республикӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Турнир арӕзт уыд «Юный спасатель» ӕмӕ «Юный пожарный», зӕгъгӕ, уыдоны хуыздӕртӕ равзарынӕн. Регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ дарддӕр архайдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты Мӕскуыйы. Мадзал аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм турнир фӕсивӕдӕн у хъӕугӕ ӕмӕ пайда. Прежде всего, это общее развитие. Ахӕм мадзал фӕсивӕдӕн фыццаджыдӕр пайда у сӕ физикон райрӕзтӕн. Уымӕй уӕлдай ма зонгӕ кӕнынц се мгӕрттимӕ сыхаг республикӕтӕй. Зонындзинӕдтӕ райсынц, адӕймагӕн бахъуаджы рӕстӕг раст фыццаградон ӕххуыс куыд бакӕнын хъӕуы, уый тыххӕй. Ацы хӕсты тыххӕй арӕзт сты нӕ ерыстӕ дӕр.